Adichat, uei che vam parlar du país. Sabet, lo país, lo pagus, dus celtes e dus romas. En Occitanie che n'hi ha per tot, petits, grans, dabla lo identitat e lo paisatge. Oh mon país, come disem. Assi che un país de Santria, enicat enter Auvergne du costat e le musi de l'autre, mes en Santria. Mes qu'est-ce qu'est un país? Los paganus d'aquests villages, los pagus, que són paisans qui formen un hialat de pilotes enta vive de l'agricultura, de la natura ou des canvis en la regió. Souvent la natura que baia una identitat de paisatge ou a la vez una ville que s'organise au betmier d'una practica. Mes on s'estang lo país? Aperem quaucu au securs. Assi, le pays des centries que s'estanque assi. Pagus, que vient de pangere en latin, qui vous disent déterminer, délimiter. Assi a Merle, les hommes qui organisaient le pays d'ablos los senyus, qui marquent la termière du pays d'ab 7 tours, un per cada senyu. A tau que podem organitzar les entrades i les sortides de la centrilla. Les petites balades dab les guies i els arrius que eren los sols passatges enta anar du lemusi d'inquen Auvergne e ta debarrar de cap tau Quercy, lo comtat de Toulouse e lo ducat d'Aquitània. Venuts de la montagne là, los paisans que venaven ben los romatges, lo buès, lo cuer, d'autres de l'altre costat que venaven ben vi, sau, romen e altres riqueses. Assi, cada senyor que avait la sua propietat, ens un tour e drets qui hasem pagat. La centrilla que canvia souvent de mestres, partadiada entre Auvergne, Limousin, le ducat d'Aquitània, país anglès e francès, puix desguastat per les lluites entre catòlics e protestants. Cadu, que era obligat de pagar enta passar, o a la vez desbate enta perseguir el camí. A tau de riac centrilla dinca bel lloc de Dordogne, de cent privat dinca argentat, dab los planers coberts de boscs e entallades d'arribers pregundes, lo país de Santria que traucat los segles. País de refugi, da poc d'estadiant, dab la fi de les gabarres, los barrages, lo país de Santria que s'enclave xic a xic, que va dur drina d'espart e desbrumbat. Ah, car professor ne pen has quit pas, aquest beroi país que plats enquer, e n'a pas tot perdut, au contra. Dab les guies de Dordogne, de Serre, de Marun, dab los planers coberts de boscs, i